Le taeao afua, le taeao ua maua. Le maleifuaga lelei Samoa si ou atunuu pele lenei aso fou ua tatou maua, aua ua tau tuanai atu i le atuava ma atuvasa fita o le pogisa, sa tofafa ma malolo, a o lea ua tatou alafai mai lelei ua saunia e lo tatou Atua i le lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea. Ua alu aso o le faitauga o aso, ae o lo o tumau pea le alofa o lo tatou Atua i lo tou soifua ma so matou ola. Malo afua ailao ua maua le aso, aua ua tatou patipatia Lona agalelei ina ua Ia faagoto le vaa o mala, ae o le vaa o manu lea ua tatou aeae ai lea manu ua ulu, le manuia matalasi ua saunia e lo tatou Atua. Le Aso Toonai lona lua o Me aso 10 2025, faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo le soifua. Malo le soifua manuia i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Esau Aso Raviena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga. Ia, manuia foi le Aso Sa o Tina i lau Afioga i le Faletua Upulasi, Visita Felavai Amosa ma le Faletua ia Vaitamasoalii, manuia le Aso Sa o Tina Vaitamasoalii, Faatili Matulino Siamoa ma lou faletua, ia manuia foi le Sa o Tina i le faletua o Faatili Matulino Siamoa. Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, manuia le Aso Sa o Tina Katenari. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, manuia le Aso Sa o Tina Saipeti. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, manuia foi le Aso Sa o Tina Potofou. Aemaise le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta, manuia le Aso Sa o Tina Jacinta. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga, manuia le Aso Sa o Tina Aiga. Pastor Kapeteni ma le faletua ia Petala, via foi le Aso Sa o Tina Petala. Paia o Aiga ma Tama. Le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, aemaise foi si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma le Masiofo. Aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Ia manuia foi le Aso Sa Tina i le faletua ia Jillian. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Manuia le Aso Sa o Tina Rose. Superhero le tatou polokalame le Afioga i le Alii Faipule ia Lealailepule Fepuleai Matafeo Tupuola Tuau Pepe Lealaileauloto Lealaimanua Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Good morning Sharon, manuia le Aso Sa o Tina. Polofesa Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri ma le faletua, ia faamanuia atu foi le Aso Sa o Tina i le faletua. Ia aemaise nai a tatou sponsor malosi mai Hawaii, le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo i Hawaii. Good morning baby. Manuia le Aso Sa o Tina baby i le aso a taeao, a i le le tou Aso Sa. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini i Ausetalia. Good morning Molly, manuia le Aso Sa o Tina. Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Good morning Maria, manuia le Aso Sa o Tinā Maria. Afioga ia Lemalu, le, Leala Misa ma le faletua ia Fafagu ma le nofo a alo mai Melepone, good morning Fafagu. Ia manuia foi le Aso Sa o Tinā i te oe. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina ma le nofo a alo, good morning Marina, manuia le Aso Sa o Tinā. Ia aemaise le maleifua mai o nai Tinā ma tamā matutua le ao sinasina si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee o Samoa Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu good morning manuia le Aso Sa o Tinā Maugamu Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Sinta ia ua ai ua maua sau mea kauloko e fai le Aso Sa manuia le Aso Sa o Tinā Sinta Alofi Pole Patuu ma Viena Viena manuia le Aso Sa Tinā faapea foi Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu good morning Moananu manuia tele le Aso Sa Tinā Telesia Sekolasi Tikatoo Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Aso Vale Faalava Aau Tiotio i Nuuese Paula Burns Lesina Leavai Maria Akiau Tuala Maria Blakelock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Vila Wano Tupai Taala Faaiu Faamau, Rosalia Mupopo Mila, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, ia manuia lava le Aso Sa o Tinā ia te outou tinā matua o lenei polokalame. Faafetai foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Vaega Faaupufai, ia aemaise le tatou leitio nei, faafetai le agalelei. Faafetai foi mo le meaalofa o le Aso Sa o Tinā, Seumalo Fereti Fuga, faafetai lava le agalelei mai i le, ia te au nei, viia le Atua ma toe faatutumu atu mea ua faagaogao ona o le tou agalelei mai i lenei aufaigaluega. Good morning Gafapula Saluatele Moss ma Susana, manuia le Aso Sa o Tinā Susana. Toalima le ifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia Julia manuia le Aso Sa o Tinā. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, pena foi ona faamanuia atu le Aso Sa o Tinā i si ou faletua Laufili. Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning Pina manuia le le Aso Sa o Tinā. Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, manuia le Aso Sa o Tinā Toomata. Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Faatonu Niumata, manuia le Aso Sa o Tinā Mataia Faasavalu Liu ma le faletua ia Faalogo Felila Faasavalu, manuia le Aso Sa o Tinā Faalogo Felila. Pea foi ma Soeloloane Misa Maoli, manuia le Aso Sa o Tinā. Faumuina le Alali Auvaa ma Lita, manuia le Aso Sa o Tinā Lita. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio Tooa, ia ai ua kele ni au meaalofa, manuia le Aso Sa o Tinā. Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, manuia le Aso Sa o Tinā Akenese. Moemalo Tanielu Tito ma lua Timu, faapena foi ona faamanuia atu le Aso Sa o Tinā Timu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, ia faamanuia foi le Aso Sa o Tinā i le aso a taeao ia te outou tinā uma. Lolo Matauama Pauli Ului ma Gafo Sefulu, manuia le Aso Sa Gafo, Lemusu Gauta Brown ma le tausi, Ia Christina Christina, ia faamanuia lava le Aso Sa o Tinā. Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, via le Aso Sa o Tinā Fale, Seiuli. Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema, good morning Sunema, manuia le Aso Sa o Tinā i le aso a taeao. Sua Penitito, good morning, o a mai oe le tama matua. Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, manuia le Aso Sa Tinā Lelovi, ia manuia foi le Sapati Silia Laei. Paliitele Moagotitia Punaolo Tago, King Solomona Solomona, Stevie Iupati, RJS, Vita Smith, Lelomiga, good morning. Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, good morning Koleti, manuia le Aso Sa Tinā le aso a taeao. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Selestina manuia le Aso Sa o Tinā. Tauetia Taafuasua ma Roini, manuia le Aso Sa o Tinā Roini. Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai, maliu mai po o a mai olua, manuia tele le Aso Sa o Tinā i le aso a taeao. Sione Haitang po o a mai oe. Tauafesili Amituanai ma Lisi, faapena foi faamanuia atu le Aso Sa Tinā. Te oe Lisi faapea foi le tinā ia Faaumu Faaumu. Tali Elive, ia faamanuia le Aso Sa o Tina ia te oe. Talitonu foi o se Aso Sa Tina faigata tele, ia ona ua le lua mafuta ma si ou alii, e mafuta pea i le musumusuga a le Agaga Paia, ia e faapena ona faamafanafanaina ai oe le faletua Faaumu Tali Elive. Maumau Salafa, good morning, onosai tuufaana Tueti Maulalo, Praises Lagi Ayang, Selina Aling Nahil, Veronica Asamiuk, Onsi Faalogo Lelei, Fioga ia Salati Tatuala, faamanuia le Aso Sa o Tina ia te outou uma, Tina laiti ma Tina feoloolo o le tatou mafutaga. Tai foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faaafu, manuia le Aso Sa o Tina Faaafu, Taufiga Fuimaono ma Diane, Fono i Moana Lagaia Pelesauma, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai.